Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Baca bismillah. Watèe tamong, watèe sôk bajèe, sôk blah uneun ilèe. Dudoe baru sôk blah wie. Watèe buka baru buka blah wie ilèe, baru buka blah uneun. Meunyoe pakèk blah uneun ilèe. Watèe suet blah wie ilèe. Nyan mandum tanyoe jeuet keu adab. Hah? Nyan ban cara tanyoe beradab. Jadi, di mana pun baca bismillah. Cukup le fala bismillah. Maka geubi beureukat, mandum-mandum beureukat dalam udép tanyoe. Teuka geubi beureukat lam udép nyan, nyan hana tateupeue-teupeue akan troh keubaikan-keubaikan nyang laén. Maka jibeubeureukat udép. Baca bismillah. Ya, karena pakon? Tanyoe taingat keu nama Allah. Bismillah nyoe ingat nama Allah. Maka jiteungku neukalon watèe neutumuléh phôn, Bismillahirrahmanirrahim. Allah mantong watèe neumula kalam, yaitu dengan Bismillahirrahmanirrahim. Baca. Nyang hana bismillah, hana beureukat. Pahala hana. Memang meunyoe taboh makna bismillah, arti dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tapi jika nyan nyang neupeugah. Nyang neupeugah teungku inoe watèe geumula sesuatu geuingat kepada Allah. Yaitu geuucapkan bismillahirrahmanirrahim. Pakon? Karena buet nyoe han akan terjadi meunyoe hana keuheundak lé Allah. Maka ingat keu Allah. Watèe tapakèk bajèe nyoe, sama dengan taingat kepada Allah nyang bri nikmat kepada geutanyoe. Watèe tapajoh makanan, tapajoh, tabaca bismillah, taingat makanan nyang tapajoh nyan bèk jeuet keu peunyakét. Bahkan ié lhèe goe geuyue baca bismillah. Hana meukruh huköm jih, hana sunat lah. Ié sigoe jih yue bola kro, yue sampai habéh, hana sunat nyan. Bahkan akan keunong peunyakét. Peue cit nyang sunat lhèe goe. Bismillahirrahmanirrahim. Ka itamong sigoe, alhamdulillah. Ha, nyan tiga treuk. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Jadi beuna lhèe goe. Adapun pokok jih beuganjé, Rasulullah geucinta blah uneun dan geucinta nyang ganjé kan, ganjé lhèe goe. Nyan neupeugah bahwa apabila geutanyoe tabaca bismillahirrahmanirrahim watèe tajieb ié, kemudian sama dengan tabaca alhamdulillah watèe ka itamong ié lam pruet, nyan ho nyang ijak ié nyan jeuet keu ubat lam pruet geutanyoe. Hah? Han jeuet keu peunyakét. Nyoe na inoe macam deungon sakét ureueng, ka singèt babah ke. Ya kah? Teuta inoe ka singèt. Ka singèt babah. Hana peue-peue haba lé ka singèt. Ya, teuta pasoe makanan geurudah luwa, teubiet. Stroke, peunyakét darah mamèh, kencing manis dan sebagainya. Ya, karena pakon? Hana tajaga, hana geubi berkah. Maka jibaca bismillah. Lhèe goe, bismillahirrahmanirrahim. Cara jieb ié. Ka, kali taôt, alhamdulillah. Dan kali kedua, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nyang keulhèe, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nyan seluruh air nyan kan akan mengalir ke tuboh tanyoe mandum. Nyan mandum jeuet keu obat. Penawar nyang paling rayeuk ubat bismillahirrahmanirrahim. Dan cukup le fadilah-fadilah bismillah. Karena pakon? Tasebutkan nama Allah. Baca bismillah. Lhèe goe. Oh, ka habéh lhèe goe, ka payah peuet goe, tamah sigoe treuk. Beuna kubah bacut bak ujong, beuna limong goe. Uduk meunan cit lhèe goe. Uduk lhèe-lhèe goe. Sa, dua, lhèe. Uduk. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, jasmani itu yang sehat, rohaniah pih juga sehat. Kemudian, lé musannif dijatuhkan dengan alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Lagi Al-Quran nanti, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Jadi, bèk alhamdulillah lé phôn. Bèk tengok tiada imum nyoe ka alhamdulillah phôn. Karena ada rigoi luar ya. Ha, hana, mazhab Syafi'i hana sah sembahyang apabila hana baca Fatihah. Beda mazhab yang lain. Meunyoe mazhab Abu Hanifah ada hana Fatihah aja, yang penting na ayat dia. Ya, karena hana imum. Na imum bak batèe woe Arab sithon dua thon, ha, hana baca bismillah. Watèe ka na 4 thon, 5 thon, ka hana lé baca alhamdulillah. Alhamdulillah, ka langsung ngon ayat. 6 thon, 7 thon, ka hana seumayang lé. Nyan pih paloe sit na. Salah bak tafsir ayat, salah bak tafsir hadis. Ka hana seumayang lé. Karena lam ayat Quran dipeugah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Taseumah Tuhan sehingga yakin. Padahai makna yakin nyan maté. Jadi, kamoe ka 7 thon di Arab nyoe ka yakin keu Allah Taala, ikeu Ka'bah seumayang tapi. Ha, payah seumayang lé, nyan ka salah. Nyan kon saleh salah. Jadi, anjir ya. Ha. Jadi, buet beutôi, mazhab Syafi'i wajib baca Bismillahirrahmanirrahim ayatun. Saboh ayat daripada Fatihah.